Kardom, aphrangsi North East Today News kelang arat do-an aphan seme kardom pipajirpeklo, kardom. Pini birta thanbang nelimen Sami Mirdan Phangchopi, tangte non birta angton pen arjupon ik tha. Sarupathar APHLC asong atum Election Campaign Committee keseng ajai mek kedeng. Non kevangji Assam Legislative Assembly nangkatebok het ajok Sarupathar APHLC asong ta mesen angthek kapelongji aphan pura pini Election Campaign Committee seng pontanglo. Sonsi pini Phre achiklo niphai phli arni lakha ingkoi ra hini Sarupathar constituency APHLC asai ahem along Election Campaign Committee seng ponlo. Pini bangso keseng pon ajai mek along Sarupathar APHLC amaiphu Bapuram Terang pensi mei charipon. Lapen mei kepha alamthe Sarupathar CC kongchunbang Mon Rongpi pensi mei kepha alamthe klardak pen thanpon. Bangso ajai mek along alohi sarpo aman pen Bokajan LA amaiphu Samson Teron lapen Bokajan LA Secretary Birish Terang lapen anparta ke-ongdung kethe keding atum chetongdunsi Election Campaign Committee keseng pon ajai mek ardi doklong pen mei ingni ponlo. Pini bangso Election Campaign Committee keseng pon along Convener Suren Terang, Co-Convener Mohan Rongpi atum aphansi non kevangji Assam Legislative Assembly campaign apharman arpu pek ponlo. Anparta non kevangji MLA election Sarupathar constituency along penta mesen angthek kelong ponji aphan pura arsikjik pen chingki chethan pon pedosi mei mesen pen pachun ponlo. Arnam Langpi pen Dhorom Terang, report North East Today News. Ladak APHLC 22 nong Sarupathar Constituency Committee pen pini ladak nelitum mei kepado office ahem along lake pini atarik abangke nelitum achiklo jon abang tarik phli ta executive amei lo. Pini labangso amei along anparta nelitum kevangji MLA election abaha aphan nelitum kachesik mek Election Campaign Committee labang nelitum pini keseng pon pado-iklo. Pini along ko-an PS tangte kachetong pon? Pini nelitum 17 PS do, MLA lapen la MP abangke la-an PS pen nelitum chetong-iklo. Pini laso keseng along arpu mukha abang? Arpu abangke la nelitum Election Campaign Committee convener abangke akehai Suren Terang lo, lapen thu ako co-convener abangke akehai nelitum Constituency Committee along a General Secretary amatlo, akehai Mohan Rongpi. Ke, kevangji dan dak Bokajan ahavar pen MLA komatji meme? Jasemet nanglitum ahin candidate. Nelitum pen ke non mat ke ketheklong abang nelitum officially declare ri lang. Kalitum kechini ateng kematha, mek ateng pote Samson Teron akehai aphansi mathalo. Te, kelam. Ke high command do, ilitum party a decision lo, central committee atum do, alangtum pensi langponpo. Sitame kedamtang 2021 ta nelisi arjapdunlo. Halabangso APHLC ingtangtepin lang, sitame party ba khei aphan kamathasi neliphan arjapdun nai pusi arjapdunlo. Non tame jongsi central committee pen lo ba sar atum akehai atum jongsi aning kehang do ba dak six constituencies do, dak Bokajan LAC constituency wise langdamlo pulote, kadokave arat atum tame chedon pulo tangte neli khei aphan karjap-ik ke ining hanglo lapen khei aphansi neli arjap-ikpo, labangke 100% commitment dolo. Kevangji arni jongsi nangliphan sangtha pulote maduk levan ta chelang pon. Lalo lasi neli pulo ke di central committee lo decision athe final decision is binding by the central committee. Lasi central committee atum pensi ajat tame fix po, ladak komat aphansi toimeji ma lapen komatsi kam klem thekji ma central atumsi final decision kedampo. Party a rules ke lasi, party a rules ke lalo, itum kroivek nangji, athe itum song aron ke itum arkan me de. Lasi rat si kethe apot, labangke mo apor si nangthanpo sitame, neliphan jongsi varsai nangpi pote labangke neli nangkarjap aphan bang mathadunlo. Jonasing Teron achor Maloya Beypi hem pen barji amat non porni anta hem nangcheleledet. Sonsi pini Phre chiklo niphai phli 2025 lakha krethrok Nomati constituency keparlo Denhon Teron arong amekar Jonasing Teron achor kedamtang Phre chiklo niphai isi 2025 hem pen barji amat non porni anta hem nangcheleledet. Lasi Karbi Anglong solangdo arat kedo atum sitame theklong abang do pulote prapjin pen than pachinitha pusi Jonasing Teron pen pachinipon. Lapen Jonasing Teron achor amen Maloya Beypi lapen api apo arong lake Jongthung Bey Marok arong pusi achor Jonasing Teron pen than pachinipon. Lapen Jonasing Teron achor Maloya Beypi hem pen choi pire tangka, documents lapen mobile phone anta pon-et pusi pachini pon. Jonasing Teron lapen Maloya Beypi atum chepachordet pen osomar banghini chepathe longlo. Akleng amen Serlibon Teronpi, arta 8 years, ningkan 8 lapen akibi abang amen Sertabon Teronpi, arta ningkan 2, 2 years vetlang. Lasi komatne bangphu bangphi theklong abang aling sitame than pachini vektha pusi pachini pon. Lapen Jonasing Teron achor Maloya Beypi sitame prapjin pen hem chevang serak non pusi Jonasing Teron pachini pon. Lasi theklong abang aling sitame pachiniji aphan mobile number 8453936878 along nanghumri iktha pusi Jonasing Teron pen pachini pon. Lokhimijuri pen Mongol Sing Kro report, North East Today News. Bhabona theke nijor puja ahut mane Budhbar arni mane somjalo alam abang ke neli bang lo bor bak damjilo. Anke 7:30 pen anke Budhbar arni 7:30 pen anke alangliphan la neli chor aphan mane puja osomar aphan palangdun ma puja si neli mathalo he. Lasi emek-i dokok apot ne ta lo bor bang jene tene bak de lo pul bak ham de lo mati. Anke hem meyang joilo. Anke arni kangsam thu anlo. Ko la neli sopi akleng Sertabon aphan ne charjulo. Nangpai nasi damlo pu Jongthung si dam. Pulo Jongthung neli chedamlo. Jongthung chedam pen Jongthung damdet pen hadak ta ave puja. Nanglele puja. Anke lasi non neli bang ko aphoto ke nanglitum lahelo aphoto ke lang-iknon, laso aphoto abang nanglitum pine ri-iktha, laso aphoto lang pensi. Anke oso inut akibi dolang chepondet laso oso la inta oso ke chepon vekji ke. Lasi nangri-iktha puja le he neli aphan ke. Ante non kepondet oso arta ko-an ne? 2 bosor bela. Amen koson ne? Sertabon Teronpi. Tangte nangli hem asor amen koson ne? Maloya Beypi. Tangte nangli hem asor achor tha, achor lo pen arong amen koson ne? Lake Berong Bimarok rong. Konat ahavar ne? Lake Jongthung. Amen koson lo? Serlibon Teronpi. Oh, nangpai aphan chingtung ma? Festival langdun ma? Oh. Nangpai aphan vang serak pusi nangchonrilo bo. Nangpai apung aphan chingtung. Tangte pini abirta ke la-ansi kangton pa-iklo, dome thakme, kardom.